Lero pa Nyasa VoiceBox tabweranso ndi bambo Samuel Lwara. Samuel Lwara afuna kuika maganizo awo pa tsiku la 15 January imene dziko la Malawi timakhala tikukumbukira John Chilembwe. John Chilembwe timauzidwa mbiri ya dziko lino kuti anali Mmalawi oyambirira kudzuka ndi kutsutsana ndi ulamuliro wa nkhanza ndipo iyeyo amafuna kuti Amalawi akhale pa ufulu odzilamulira paokha. Koma Samuel Lwara akuti ayi, tsiku limene lilitu zaka zikamapita likuoneka kuti likutaya tanthauzo chifukwa chokuti iwowo ngati munthu komanso mwina Amalawi ambiri munditsimikiza pano, ufulu umene ankamenyera John Chilembwe nthawi zambiri Amalawi sitikuwuona. Chuma chathu chikukhala ndithu chapendapenda m'dziko muno, chaka ndi chaka timauzidwa kuti kuli njala ndipo tikamaona malipoti akunja amanena kuti dziko la Malawi ndi limodzi mwa mayiko osaukitsitsa pano pa dziko lapansi. A Samuel Lwara akutinso kodi a John Chilembwe amamenyera ufulu, ufuluwo uli kuti? Kuti mupite ku Chiradzulu kwawo kwa a John Chilembwe mukaone mmene boma la Chiradzulu lilili, kumene kujatu kulibe chitukuko, kuli umphawi wadzaoneni. Kodi ufulu umene a John Chilembwe adatimenyera ife Amalawi uli kuti? Kulankhulatu kumeneko kwa a Samuel Lwara pano pa Nyasa VoiceBox ndipo akamaliza chonde muike maganizo anu in the comment section below kuti kodi inuyo tsiku la John Chilembwe mumaliona motani kuno ku Malawi? Mutiuza pano pa Nyasa VoiceBox. Yes, comrades, how are you and good morning, everyone. Comrades, anzathu amene ali ku Chiradzulu komwe akukumbukira za John Chilembwe, komanso anzanga ambiri mkundifunsa kuti kodi Comrade Lwara simkambapo za tsiku ngati limene lili la John Chilembwe? Comrades, Malawians, I've got a different view from most of you amene mmakumbukira tsiku la John Chilembwe. Ine tsiku la John Chilembwe, I don't take it seriously. Ngakhale ku nkhani ya ndale, people try to win some credentials, some praises, kapena njira zina zosiyanasiyana. Ndimamva chisoni kwambiri ku Malawi kuno kuti nthawi zina history does not teach us anything on us. Kuno ku Malawi history simatiphunzitsa china chilichonse. The struggle for other people, ife ya Malawi tikakhala pabwino timayiwala ubwino wa anthu amene anafera dziko lathu pa ufulu, kuti tikhale ndi ufulu umene tili nawo. Nthawi ya azigogo athu, ya azigogo athu, azigogo athu, nga nthawi ya jina John Chilembwe payekha, John Chilembwe tried his best to save my people omwe panopa the part and parcel of this country Malawi. Kuchiradzulu suti kapena ndi ku Mozambiki, ayi, ndi ku Malawi ndithu, anthu amenewo tili nawo limodzi. Koma mkati muone 1915 kuzafika leloli, ku Malawi kutakhala ndi atsogoleri angati? Ndi angati atsogoleri omwe akupanga zinthu zoti aliyense ku Malawi kuno akukhutira? Muzaona kuti palibe. The tsiku la John Chilembweli kwa ineyo limandipeza chisoni kwambiri and I don't want to talk about it. I've visited that place several times. Ndakhala ndikupita ku kumene kwa John Chilembwe kuja, kumene kumakhala mwambo wa ngati wa leloli wa pa 15 January. Ndimapita kumene kuja, ndimakacheza, ndimakaona mpaka kukafika ku university kuja. Kuchirazulu kulibe chitukuko. There's no development kuchirazulu as compared kuyamba 1915 kuzafika leloli. Moyo wa kuchirazulu kumakhalabe ngati kuti John Chilembwe sanachoke kumenekoko. Kuli umphawi wosatha, malo ake ndi amwalamwala, kuli miyala choncho, timapiri. Anthu akuchirazulu mtendere weniweni womwe John Chilembwe anaumenyera sanaudyere, chimozimozi ngati Amalawi tonsefe. Ufulu wa John Chilembwe sitinaudyere ndipo palibe wandale yemwe amatengapo kapena phunziro tikamakamba za John Chilembwe. And zachisoni kwambiri kuti enafe tili pa ntchito zabwino, tinaphunzira history ndi kukhoza bwino kupita ku university kapena kupita ku secondary school chifukwa choziwa bwino history ya John Chilembwe. Koma kwa John Chilembwe kuchirazulu ndi ku Malawi konse kuno, nkhani yake itasefukira dziko lonse la Malawi ndi kupanga national holiday ngati imeneyi, palibe chimene chikuchitika ku Malawi choti ungaloze kuti John Chilembwe chimene amamenyera ufulu wa dziko lathu no chani chani. There's completely nothing. Timangoona basi anthu kumangosintha machitidwe a zinthu pokumbukira tsiku limene lili. Komanso andale amayiwala. Mukati muone nkhanza, John Chilembwe anakumana ndi nkhanza zapang'ono kwambiri ndi azungu. Maybe it only took about a month or so kulimbana ndi azungu ndi kuphedwa ndi kumwalira. Of course nayenso nkhondo yake imene anamenya inayo yosamveka bwino, chifukwa pamamveka kuti anaba mfuti. Sindizati mfuti zimene anabazo ngati zinali ndi zipolopolo. Zipolopolo zitati, ngati zipolopolo zinatha, mfuti zimenezozo ndiye zinali zopanda ntchito. Ndiye imakhala ngati history yaboza, komabe mwina zinachitika. Koma kwa ine history imeneyi mwina tinawonjezako zina. So mu history ya John Chilembwe auti anaba mfuti. Kodi amaziwa kuombera mfuti achina John Chilembwewo? Nanga mpholopolo amazitenga kuti? Anabanso ndi zipolopolo? Ko zipolopolo zimene anabazo zinazofanana ndi mfuti zimene anabazo? So there are a lot of question marks, but so zinachitika kalekale, anthu maganizo awo adakali obwera mbuyo ngati masiku ano. Komabe John Chilembwe pokuba mfutizo panali njira ziwiri. Mwina John Chilembwe anaba mfutizo kuti azungu asawaombere, because I don't remember kuti pena pake John Chilembwe anali msilikali. Ndiye mwina anangoba mfuti za azunguzo kuti azunguwo akamamenyana nawo azingoagenda ndi miyala, azungu asabwezere ni mfuti. Anyway, that's the history. Koma what I'm trying to say here is like this: history ya John Chilembwe ena inapangisa kukhala maprofessor in language or in ena ndi maloya, amaziwa kuloweza history ya John Chilembwe. Koma mkati muone anthu amene anaphunzira history imeneyi ya John Chilembwe ndikuwakweza pamwamba ngati anthu ophunzira kumalawi kuno, palibe chomwe akupanga kuChiradzulu kuti atukuleko. Ndi tchalitchi lokha la John Chilembwe, nalonso ndi laling'ono kwambiri, silinapange spread the whole country ngati imene anapangira spread machechi ena. So zimakhala zomvetsa chisoni kwambiri lero tikamakamba za John Chilembwe, kumakumbukira za John Chilembwe. Nthawi yakamuzo zimakhala ngati zinali za ulemu. So tsiku langati leroli palibe munthu amene amamwa mowa, palibe munthu amene amachuna radio station maiko akunja, timangomvera Radio Malawi kumva kuti kodi kwa John Chilembwe tikukumbukira bwanji. So comrades, Malawians, I'm just very sorry, sindimafuna ndiyankhulepo kwamwena kuti ndiyankhulepo chifukwa anzanga amati aboni Kalindo ayankhulapo, ine sindinayankhule ayi. Ine kwa John Chilembwe ninene zoona, panopa holiday imene imangondimvetsa chisoni because sikutipindula Malawi. Anzathu andale sakupindula, sakupanga dziko lino kuti liphunzirepo pa zimene John Chilembwe anapanga. To suffer for people, to die for the people, for their freedom, ndi chinthu cha mtengo wapatali kwambiri. Kwa kumalawi kunoko, mmene siku la John Chilembwe ladusa lero, Malawi government, a president aChakwera ndi onse anali kumene koko saganizirapo zoti kuChiradzulu kuja mwina kakhale kasite Chiradzulu, kapena kukhale malo, kukhale ma hotels, misewu yabwino, nyumba zabwino, welfare yabwino ya anthu, bwezi kuChiradzulu kumene zili zimenezonso. So John Chilembwe amafuna munthu wakuda apange zinthu mu dziko lake, chitukuko pa nthaka ya kwawo. Koma nthaka ya kuChiradzulu panopa mmene kukonekera, tingothokoza Roman Catholic omwe ali pafupi, koma na boma kuChiradzulu palibe chimene apangapo kuyamba 1915. Maboma onsewo timamukumbukira John Chilembwe wa Chiradzulu, pamene kuChiradzulu kuli umphawi wazaoneni. You can see kuChiradzulu kumene kuonekera umphawi uja wazaoneni. Even nyumba zomwe zilipo kale kumene kunali kumakhala china Liston, azungu kumene amakhala, manda awo palibe, boma sikusamalapo ya. Bwezi kuChiradzulu panopa kuli big town, kuli big city, kuli ma infrastructure, kuli tourism center ya mphamvu ikanakhala kuChiradzulu. So comrades, nkhani ya kuChiradzulu iyi imandipeza chisoni ya John Chilembwe. Ndikukamba papa kuti Amalawi timayiwala, komanso tikali tione nkhanza maboma amene abwera pa after John Chilembwe uprising, maboma amene takhala nawo. Titenge maboma ngati boma la Kamuzu la MCP, linali la nkhanza kwambiri, linazunza Amalawi, osati kuzunza azungu, koma linatizunza Amalawi. Amalawi ena anazunzika kwambiri chifukwa cha Kamuzu Banda, Kuzunzika kuposa amene John Chilembwe anavutikira. Tibwere nthawi ya Bakili Muluzi, Amalawi tinavutikanso kopsa kuposa amene John Chilembwe anavutikira. Anthu ena maphedwanso, ena kusowa, ena milandu yawo, komanso kuba kwambiri, anthu amaba ndalama. Of course John Chilembwe anaba mfuti zoti azungu asatiombere tikayambana nawo, koma panopa mfuti sitikuba, koma atsogoleri athu andale panopa akuba ndalama za boma, womwe ndi tchimo lalikulu lomwe John Chilembwe siufulumira anatimenya kuti tiziba ndalama za boma ayi. John Chilembwe anatimenyera ifeyo nkhondo yokuti tikhale ufulu, osati tiziba, tizidya thukuta lathu, osati kumaba iyayi. That's why John Chilembwe fought for our freedom mpaka kutaya moyo wake, ngakhale manda ake sikuzatikana anayikidwa kuti amenewo sikuziwa, because history is about everything, umasankhapo apo ndi apo. Koma history yeni ya John Chilembwe sitikuiziwa bwinobwino ambiri, koma tili mu class timaloweza madate onse a John Chilembwe, azinzake onse a John Chilembwe timaloweza, ndipo tikakhoza history ya John Chilembwe timakhala ngati anthu anzeru mu class. Koma lero ndi nzeru zathu zimene tinaphunzira tili nazozi tikulephera kutukula kuChiradzulu, zomvetsa chisoni kwambiri. Tiyeni tibwererenso ku nkhani ya ulamuliro wathu kumalawi kuno. Panopa Chakwera adali kumene koko. Ndi ma atsogoleri andali ndaonanso amene mapangira campaign, Dr Kabambe was also there. Koma chimene ndinganene chokuti then tiphunzirepo pa history ya John Chilembwe. Kodi Amalawi tikamapanga holiday imene timafuna chani? Timafuna ufulu. Kodi panopa kumalawi tili ndi ufulu? Kodi Achakwera ungakhala ika nkhata ku Chiradzuluko, ufulu wake umene akuyikira aukumbukira iwo Achakwera kuona chani? Chifukwa Achakwera ndi akutizunza kwa basi. Achakwera akutizunza ife Amalawi. Tikusowa forex, tikusowa chakudya, fetereza wadula, chilichonse chadula, zomwe John Chilembwe sanafere ufulu umene woya. It's just like anzathu akunkhata amene anaphedwa kukhala ufulu wawo sinoli siwoti unali kuti anthu akuda tizizuzana tokhatokha, koma anthu akuda tizikhala pamodzi ngati munthu mmodzi ndikumapanga zinthu zomwe ifeyo zingatikhale zingatipangire ubwino pa moyo wathu. Koma panopa taonana, Malawi tikuphana munjira zosiyanasiyana, pamene John Chilembwe anachita kuomberedwa. Koma panopa tikuphana munjira za nkhanza, zosankhana mitundu, zokuba, Nsanje, eh? Oyo kuphana chifukwa cha njala, kupha munthu njala. So comrades, Malawians, this is what I can tell you about this day. Ine siku langa leroli ndimangomwa whisky kapena mowa kuti ndilezere, ndiwale mavuto amene makumana nawo pa siku ndi siku, chifukwa andalewa akutipusisa kwambiri. Hey, holiday, and the people who declare John Chilembwe holiday azifunse, kodi holiday imene ipitire kapena ya? Chifukwa palibe chaitu kupangapo, timangokumbukira zinthu zomwe sifeyo sitikukako nzeru. Church la PIM panopa bwezi kumene cha ku PIM kuja kuli, kuli nyumba zabwino zambirimbiri zaboma, kulinso zinthu zambiri zomwe zingapanga attract to alendo amayiko akunja kuzaona kumene kunafera azungu amene tinadula mitu. It could be, Chiradzulu could have been a very one of the richest district so far. So kumene kumakhala azungu nthawi imeneyoyo, azungu akonda kumalo kumakhala kuli ndalama, ndiye kuChiradzulu kuti azungu ananako ndalama nthawi imeneyo, zomwe Chilembwe anaziona kuti, oh, azungu abwera kwathu kuno kuzatilanda nthakathu, aona kuti kunoko mwina kuli miyala yodula kapena kuli zina zake zomwe azungu amaona kuti ziko zabwesa ndalama pa nthawi yawo. That's why amapondeza anthu akuda. So comrades, Malawians, history, I mean, holiday ya John Chilembwe limene ikapangire describe apo ndi apo chifukwa ndizizumusa. So tikabwera kuzinazi, campaign, ena mkundifunsa about UTM, kodi ya UTM bwanji pa ground palibe? Of course, yes, pa ground UTM ikhoza kukhala palibe chifukwa chakuti mkuziwa kale background ya UTM. UTM nthawi imene SKC ali wamoyo, you know what happened. Tinkhani yoti nenso ndingazembezembeso hayi. UTM pa ground imakhala ndi problem. Problem ya UTM pa ground ilipo yayikulu kwambiri, because last time chakwe Chilima paye yekha, Chilima ambiri amamukonda. Ija the same panopa, chimozimozi mkampeni yanga ndimene kupanga, amene anthu munthu amene akumkonda kwambiri ku UTM ndi president. I don't know why, and it's up to the people of UTM to look deep into this, chifukwa chikumandipweteka mtima kuti ndikupanga campaign za mtsogoleri wa UTM pamene pa ground ena akachipani cha UTM, they're doing nothing. And this is a fact, and it was justified in 2019. Chilima anangopeza UTM, it only got four MPs ku parliament, koma Chilima got over a million votes. So nkhani yakuti ka UTM pa ground palibe, the problem is not me. That's why ine ndimangopanga campaign for the presidency, because I know that Kabambe will have more votes than MPs. Zipanga chimozimozi imene anapangira SKC. Chaku UTM kuli problem. The problem, UTM aliyense ali ndi nzeru zapayekha. Ku problem ku UTM, aliyense amaona kwa president kuti a president andipangira chani kuti ndikapange meeting ku constituency? Yet that person, chiwa munthu ukafuna kusintha ziko uyena kupaweka, what is your contribution? Like ine ndimakamba kwambiri campaigning about good leadership of this country. I do sacrifice a lot. Little I get from the president of UTM, little I got from SKC, ndiungopanga pandekha kampeni yangayi. Pamakhala anthu ena amene amandimvesa bwinobwino, pang'ono pang'ono amandiponyera kangachepe. Koma with the party as UTM, it has got more job to do. Ngakhale timatha kukamba nawo akuluakulu ena UTM, amandipasa chilimbikiso, iyayi, zonse zikhala bwino, zonse zikhala. Iyayi, ku UTM chiyambire chipani chimene chichi, azisogolera chipaniwo ndi amakhala amphamvu, osatirawo amakhala anthu onyada, and that's a fact. So comrades, Malawians, for me, I don't have a problem with my campaign for Dalitso Kabambe. But the problem yomwe mukuma nayo yakuchipani kwa UTM, take those problems kuchipani cha UTM. Ineyo, I can only go down pa ground preaching about the good thing about Dalitso Kabambe, the president of UTM. Of course, it's quite disturbing. Ena mwina you can be confused. Ah, iwe ukusapota president wa UTM pamene chipani cha UTM pasipa palibe. Ah ah, aliyense amene anatenga udindo convention, anapasidwa udindo, anamkhulupirira kuti iwe akhuza kuwesa chipani cha UTM, ka kuma area, ka pa constituency, ka pa ward. Ntchito yawo ndi imeneyoyo. Munthu ukasankhidwa convention, ntchito yako ndikupanga kuti chipani chipite pasogolo. Koma it will be very unfortunate kuti Kabambe is going to be the president, of which is going to be, because anthu ambiri amene akusapota Kabambe suti kapena akusapota Kabambe kuti wina wake wachipani wauza kuti kavotere Kabambe, ayi. That's why ma areas akusowa. That's why pa ground a UTM simukuwaona. It's because anthu ambiri amene akukonda, akufuna kusintha utsogoleri wa dziko lino, kuchotsa Chakwera, akufuna Kabambe, ndi anthu omwe alibe maudindo, anthu wamba omwe satenga mbali gawo lalikulu pa ndale. So comrades, Malawians, this is what I can just tell you. Mukamanifunsa zokhuza chipani cha UTM, nanenso ndili ndi ma limits zakuchipani, silingalowe kwenikweni. Ena muti, "Ayi banja, president mauze chonchi." Iyayi, a president ineyo ndikungokamba nawo za campaign yanga ngati imene naye Chilima muja. I was on a campaign for Chilima. It's up to the party to approach me or the party tipange chinthu chimodzi, tione kuti kodi tingathandizane bwanji. Koma ineyo campaign yanga in search of a good leader, ndinapeza mtsogoleri wa UTM. Therefore, it's up to UTM members to boost their party. Koma ineyo ndili ndi anthu anga omwe akuona ka Dalitso Kabambe. Ambiri akumanena kuti ife zapereka vote kwa Dalitso Kabambe, koma kwa MP, ah, tikukayika. So it's up to UTM. It's a wake up call, it's not a secret. Ngati a UTM akuona kuti iwo they are doing better, achipani cha UTM, ngati akuona iwo zawo zikuwayendera ndi mmene zinthu zili pa ground, let them do that. But for Dalitso Kabambe, he's going to get more votes as a president of this country, ndipo president anatenga Kabambe, and that's my campaign. Koma zakuma constituency, ka kuma area, kumakhaza, ayi. Anthu a UTM akhale pansi, ali ndi komiti yawo yomwe imaona zokhuza chipani. Let them do their job. After that, tizaona pa 2025 azakhale ma MP angati. Koma ngati angazatengenso ma MP ochepa, ndekuti a UTM ndale zawo kumalawi zaakanika, because nthawi ya Chilima, Chilima amassed a lot of votes as compared to other big parties. Anachita beat atsogoleri amene amapikisa nawo pa 2019. Koma panopa Kabambe also has got a lot of people pa mpando wa president. Akumfuna anthu ambiri pa Kabambe, koma kuma constituency, kuma constituency ndi kuma ward, vuto ndakuchipaniwo apite pa ground akagwire ntchito. Comrades, this is my message today. Thank you and good morning.